Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam rahayu, salam kumannya Semoga sedulur-dulur dimanapun berada selalu diberikan kesehatan <tuh> Dilimpahkan rezekinya serta selalu dijauhkan dari marah bahaya apapun deh ya. Di kesempatan video kali ini kami akan berbagi pengalaman tentang perkutut katuranggan korowelang Tapi bagi sedulur-dulur ikung mania dimanapun berada Yang baru menemukan channel kami jangan lupa dukung selalu channel kami Tekan dengan tekan tombol like lonceng komen ajukan jika ada pertanyaan ya jangan jangan lupa subscribe agar tidak ketinggalan info dan ulasan dari kami yang terbaru dari turun <tuh> burung perkutut korowelang bagi sebagian masyarakat dipercaya sebagai pagar gaib atau penjagaan ya. merupakan salah satu jenis katuranggan lokal yang cukup langka dan dianggap baik untuk dipelihara. Kalian ngopi gitu dulu ya. Jenis burung perkutut korowelang ini dianggap langka karena memiliki kebiasaan bersarang di tanah dan jarang berada di atas pohon. Burung perkutut korowelang dipercaya memiliki tuah untuk kejayaan gitu telur ya di masanya kewibawaan dan untuk penjagaan atau pagar gaib namun tidak semua masyarakat mempercayai mitos ini ada juga masyarakat yang mempercayai bahwa burung perkutut katurangan jenis korowelang ini konon juga bisa berubah menjadi ular pada waktu-waktu tertentu gitu telur yang ngopi itu di balik kontroversi tentang kepercayaan mitos perkutut katurangan korowelang ternyata ada terselip makna filosofi yang sangat dalam yang bisa dijadikan sebagai tuntunan hidup perkutut katurangan korowelang memiliki ciri khusus pada bulu ekornya terdapat garis-garis hitam menyerupai ular welang terkadang garis belang tersebut tembus sampai bulu sayapnya ge tapi sangat langka gitu tro, tidak semua orang bisa mendapatkan burung ini walaupun ada ya seribu satu perkutut katurangan korowelang dipercaya memiliki tuah untuk kejayaan kewibawaan dan penjagaan atau pagar gaib seperti halnya perkutut katurangan yang lain perkutut katuranggan ini juga memiliki makna yang dalam sebagai pitutur atau wejangan tersirat yang bisa dijadikan sebagai tuntunan hidup perkutut katuranggan korowelang memiliki filosofi yang sangat dalam sebagai pesan untuk kita sebagai manusia agar bisa memanfaatkan waktu sebaik mungkin karena waktu kita di dunia ini hanya sebentar waktu akan terus berputar dan tidak akan pernah kembali lagi nama korowelang juga memiliki makna yaitu singkatan dari perkoro atau piwelang dan piwulang yang memiliki makna sebagai nasihat atau ajaran tersirat untuk mengingatkan kita bahwa waktu atau kala tidak akan pernah bisa kembali sedang dalam dunia tosan aji, keris, dan tombak korowelang juga sering disebut korowelang yang berasal dari kata kolong atau kala yang artinya waktu dan welang adalah nama ular kebiasaan yang hidupnya yang sangat berbisa yang mematikan pesan tersirat dari nama korowelang ini untuk mengingatkan agar kita memanfaatkan waktu di dunia yang hanya sebentar ini untuk melakukan hal-hal yang bermanfaat dan untuk kepribadian Beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang telah dinasihatkan dan diajarkan oleh para leluhur. Waktu yang hanya sebentar ini jangan sampai disia-siakan ya. Jika kita menyia-nyiakan waktu makna maka waktu atau kala justru akan menjadi ular terbisa, maaf maksud saya berbisa yang mematikan gitu ya. itulah ulasan singkat ciri mitos dan tuah dari perkutut korowelang yang dipercaya sebagai pakar gaib dan juga memiliki filosofi hidup jadikan tontonan sebagai hiburan hiburan jadikan tontonan saya Nurjono 84 Barep untur diri semoga video ini bisa bermanfaat buat sedulur-sedulur semuanya dimanapun berada Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.